Böyle bala doğulğanda böyle pek bir sıra adetler bar edi. Çoq yazıq ki, şimdi olar unutıldı. Olarnı da qayd etmek kerekmiz. Bu, deyik, bala doğulğan soñ onı mıtlaq tuzlu suda yuvundıra ediler. Soñ saçını qırqa ediler ve saçı na qadar çeki olsa, o qadar sadaqa berile edi. Ve daa böyle bir acayip adetlerden biri, balanıñ tırnağı, birinci sefer tırnağını keskende de, onı elini unğa batıra ediler, elleri bereketli olsun, ömrü de bereketli olsun dep. Urbalarını şu şu neden beşikni de deyik bu doğulğan soñ endi sağlam er şey olğan soñ asıl bu balanıñ şeylerini anası qıznıñ anası toplay edi. Asıl da beşik, men bellesem, insannıñ ömründe bu eşya böyle bir ciddiy bir eşyalardan biri, çünki insan doğulğannen o beşiknen qullanmağa başlay. Qırqı keçken soñ qadın endi ayaqqa güzel turğan soñ, bala da Endi bu dünyağa alışqan soñ, bütün bu bir bayramğa çevirile edi, çünki er bir balanı kerçekten de bekley ediler ve deyik, bu bala toynı bütün soy-sop bu balanen kelip tanış ola edi, deyik, bu tizeleri, alaları, bitaları uzaqtan. Da yaşağan soy-sopları, köydeşleri kelip, bu balanı hayırlay ediler. Böyle bir bahşışlar yapıla edi. Elbette, yaqın insanları, deyik, qız bala olsa, altın bir şey bağışlay ediler. Şimdi de bu adetimiz Bar ve deyik, ömür billâ soñ bu bahşışlar oña eldi kelecekte de ne, işte, onıñ kelecek ömründe de qullanılğan şeyler.